Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizi çok güzel bir yere getireceğim. Biliyorsunuz bizler şu an İsviçre'nin Brienz kasabasında konaklıyoruz. Bulunduğumuz yere yaklaşık 1,5 saatlik mesafede çok güzel bir şelale var. Instagram'da meşhur olan bir şelale. Oraya getireceğiz sizi. Ekipmanımız, her şeyimiz hazır. Bizler de hazırız. Yine aparatımız burada hazır. Size çok güzel yol manzaraları göstereceğiz. Hadi gidelim. Şimdi bulunduğumuz yer Uri kantonundaki Stabifol Şelalesi. Burası Alplerin kalbinde saklı kalmış, çok daha az bilinen bir doğa harikası. Yukarıdaki yüksek dağlardan eriyen kar suları ve küçük dereler birleşerek buraya ulaşıyor. Ve bu noktada yaklaşık 100 metre yükseklikten serbestçe aşağı dökülüyor. Haritayı biraz daha geri çektiğimizde şelalenin aslında dev Alplerin ortasında yemyeşil vadilerin arasında olduğunu görebiliyorsunuz. Etrafı yaklaşık 2000-3000 metreyi aşan karlı zirvelerle çevrili. Stabifol, turist kalabalığından uzak, Uri kantonunun gizli hazinelerinden sadece bir tanesi. Biz de bu yolculukta onu yakından keşfetmek için buradayız. 2024'te niyet etmiştik ancak kısmet 2025 yılındaymış. Brienzdeki evimizden yola çıkıyoruz. Buradan Stabifol Şelalesi'ne mesafe yaklaşık 92-93 kilometre civarında. Yani ortalama 1,5 saatlik keyifli bir sürüşle buraya ulaşmak mümkün. Brienz'in dik rampalarını geride bıraktıktan sonra İsviçre'nin o kartpostallara benzeyen manzaralar arasında yol almak gerçekten ayrı bir keyif. Her virajda karşınıza çıkan dağlar, yemyeşil vadiler ve göller yolculuğu varış noktası kadar özel kılıyor. Ulaşım konusunda ise küçük bir not. Şelaleye doğrudan giden bir otobüs hattı yok maalesef. Ancak Altdorf şehrine kadar trenle ya da otobüsle gidip buradan Milli Park'ın girişine ulaşan birkaç otobüs hattını kullanmak mümkün. Kasis yok, fark ediyor musun? Bizdeki gibi halat koy bilmem ne koy yok. Halat mı? Halat da gerçi bayağıdır görmüyorum ben Türkiye'de de. Ne ki? Halat oldu işte kocaman. Kol kalanında, bacak kalanında halat Yok yok. abi, şuradan kar yağında ne güzel kayalar ha. Uçarsın da. Pufidik bir şeye indiğini düşünce ne güzel bırakıverirsin kendini. Fışt fışt değil mi? Şimdi siz de kendinizi bizimle birlikte arabada hayal edin. İsviçre'nin güneşli havası, dingin yolları ve eşsiz manzaraları eşliğinde kısa bir yol kesitiyle sizi baş başa bırakıyorum.
Şimdi geldik, aracımızı park ettik. Karşıdaki Stabifol şelalesine gidiyoruz. Adı Stabifol. Yürüyerek şöyle bir yoldan 45 dakika kadar süresi var. Oraya kadar arabayla gidilmiyor. Araç trafiğine kapalı. Bakalım, şelalenin orada görüşürüz. Yürüyüşe başladığımızda ilk olarak karşımıza küçük bir dağ kilisesi çıkıyor. Sessizliğin ortasında tek başına duran bu yapı, yolculuğa sanki bir selam niteliğinde. Şey yapmaya çalışacağım. Sıkıntı var. Bir olmaz o barışı. Ben de sırada dedim. Taşları gördün mü? Yan yana böyle. Biraz ileride ise şelaleden kopup gelen dere bize eşlik ediyor. Gürültüsüyle vadinin içinde yankılanıyor ve biz ahşap bir köprünün üzerinden geçerek bu sesi adımlarımızın altına alıyoruz. Yol asfalt değil. Taşlı, topraklı, ham bir patika. Her adımda doğallığı hissettiriyor bizi. Etrafımızdaysa alabildiğine yeşillik. Sisle örtülmüş dağ tepeleri ve dik yamaçlar yürüyüşün her karesini bir tabloya dönüştürüyor adeta. İşte İsviçre'de yolculuk dediğiniz tam da böyle bir şey. Yarım saatten fazladır yürüyoruz. Yol bayağı meşakkatliymiş. Özellikle bebek arabasıyla gelmek bayağı bir zor oldu. Ben de Gökdeniz'i böyle sırtıma alarak çözüm bulmaya çalıştım. Bir 10-15 dakikalık daha yolumuz var. Bakalım. Sesleri duyuyor musunuz? Mutlu İsviçre inekleri. İneklerdeki şu huzurun yarısı bizde yok. Ve sonunda geldik. Burası köyün son noktası. Ateşli mangal yakabileceğiniz sadece bir alan var ve yanında da 2-3 piknik masası bulunuyor. Ama şunu unutmayın. Yazın güneş tepede olduğunda burada gölgelik bir alan yok. O yüzden hazırlıklı gelmekte fayda var. Ayrıca market ya da restoran gibi bir imkan da yok. O yüzden yiyecek ve içeceklerinizi mutlaka yanınızda getirmeniz gerekiyor. Bir diğer önemli nokta. Köy sakinleri dışında özel araç trafiğine kapalı. Yani aracınızı köyün dışında bırakıp yürüyerek geldiğinizi unutmayın. Ve altın değerine bir öneri. Şelaleyi sabah erken saatlerde ya da öğleden sonra gölgelerin düştüğü vakitte ziyaret edin. Böylece hem manzaranın keyfini çıkarabilir hem de sıcaktan bunalmadan gezebilirsiniz. Son olarak, şelalenin karşısında buz gibi bir çeşme var. Mutlaka mataralarınızı o sudan doldurun. Yolun en güzel sürprizi de işte bu olacak. Biz burada biraz soluklandık. Gölgelik olmadığı için sıcağın altında oldukça terledik ama şelalenin serin esintisi iyi geldi.
Kendi aramızda sohbet ettik, vakit geçirdik. Pikniğimizi de yaptık. Günün sonunda ise havadaki gözümüzü, yani drone'umuzu uçurduk. Burası ailece çok özel anılar biriktirdiğimiz bir yer. Bizim için kısa bir mola, bol kahkaha ve doğayla baş başa geçen birkaç saat demekti. Ama bu videonun asıl amacı size bu eşsiz manzarayı göstermek ve gelemeyenlerin de buradaki atmosferi hissetmelerini sağlamaktı. Ve birazdan dönüş yoluna geçiyoruz. Videonun sonunda ise şelaleyi yukarıdan kuş bakışı izleyeceğiniz drone görüntülerini mutlaka kaçırmayın derim. Sahneler ve manzaralar hoşunuza gittiyse yorumlarda görüşlerinizi almak bizim için harika olur. Orada buluşalım. Hala dedim. Ha. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Umarım size de buraya gelmek, buraları görmek nasip olur. Kim bu videoyu izliyorsa umarım bir gün buralarda onlara da yaşamak nasip olur. Şimdi arabamıza doğru geçiyoruz. Gökdeniz biraz yoruldu, uyuyakaldı. Biraz da mızmızlık yaptı. Bugün hava oldukça sıcak. İsviçre'de hava yaklaşık 30 derece. Arabadan da burası hem yokuş yukarı yürümeydi. Bayağı sıcakladık, terledik. Buralarda market veya yemek yiyeceğiniz herhangi bir yer yok. Aklınızda olsun. Bir de bebek arabasıyla geleceksiniz. Aracınızı bıraktıktan itibaren ki şelaleye kadarki yol 2,4 kilometre ve yokuş yukarı tırmanış oldukça zorlayıcı. Hani herkes YouTube videolarında burada 45 dakikalık bir yürüme mesafesi olduğunu söylüyor ama 45 dakika göreceli. Küçük çocuğunuz varsa 1 saatten fazla sürüyor. Bizim 1 saat 10 dakika kadar sürdü o yolu yürümemiz. Yol zaten arkada gördüğünüz gibi ham yol. Oldukça zorlu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Thank you.